Y darn gosod y fasged wya ac yn rhoi'r drydedd wobr yn ei basged hi, Martha Gwyneth Morgan o Landeilo. O Landeilo i Landybie, ar y bont ar bwys Landybie, cwmpws y fasged, a lawr ath y wye. Yr ail wobr i Ela Mablen Griffiths Jones o Gwrt Newydd. Dyn o gaffe o Landeilo i Landybie Ar y bont ar bwys Landybie Cwmpws y cwdyn a lawr ath y caffe. Ac o Landeilo i Landybie i Lanelli efo'r wobr gynta, Cari Lovelock o Lannerch-y-medd. Hen fenyw fach a basged o wie o Landeilo i Landybie Ar y bont ar y bwys Landybie Cwmpws y fasged a lawer ath y wie. Hen fenyw fach a chwdyn o gathu o Landeilo i Landybie. Ar y bont ar y bwys Landybie. Cwmpws y cwdyn A lawer ath y cathe. Hen fenyw fach a breichedd o sane o Landeilo i Landybie. Ar y bont ar y bwys Landybie. Cwmpws y breichiau. A lawer a Susanne. Hen fenyw fach heb ddim yn ei breichiau o Landeilo i Landybie. Ar y bont ar y bwys Landybie. Cwmpws y bont. A lawer yr ath hithe. Ar y nawdwyr yn mynd â ni o Landeilo i Landybie. Lle mae'r gwobrau'n mynd? Wel, yn drydydd, Martha Gwyneth Morgan. Yn yr ail safle, Ela Mablen Griffiths Jones. Ddysgodd y darn bore 'ma yn yr Rhagfyr os cofiwch chi, a Cari Loveluck o Lannerch-y-medd. Yr ail wobr gynta i Fôn, felly llongyfarchiadau mawr iddi hi. Yr unawd Alaw Werin oedran cynradd. Dewch i ni weld sut mae'n teimlo ar ôl ennill. Mae'n cadw cwmni Trystan. A mynd â'r tlws hyfryd yma yn ôl yn 'i basged wya yr holl ffor i Sir Fôn. Cari, llongyfarchiadau mawr. Diolch. Yym, basged wya o'dd y darn prawf, yn yr unawd Alaw Werin. Yy sut darn o'dd o i ddysgu? Yym odd o'n ddarn reit hwylus ag o'n i'n mwynhau dysgu fo. Wyt. Ag ai canu'r math yma o betha ti'n hoffi neud? Ia. Be' arall ta ti'n neud yn dy amsar sbâr oni bai am canu? Yy dwi'n hoffi chware telyn a piano. Ia. Lliwio. Ie. Darllen. Sgin ti ddiwrnod prysur o dy flaen? Yy oes. Be' arall ti'n mynd i fod yn neud? Yym dwi'n mynd i fod yn neud yr yym côr heno 'ma. Efo criw Ynys Môn. Ie. Chwara teg i chi am deithio achos ma' Llanelli'n bell o Sir Fôn yndydi? Yndi. Yym 'dach chi'n aros lawr heno? Yndw. Fy' 'na ddathlu heno felly Cari. Bydd. Yn haeddiannol iawn dwi'n siŵr. Da iawn chdi. Diolch. Da iawn chdi Cari.